kurşun. Ben de bu aşka bir kurşun sıkar öyle giderim. Çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Vallahi okuyacağım gelecek. Biz Fahya ya da Musallı Fahya yazılmış. Okuyacağım. Böyle gerçekten tekrar söylüyorum ama söylemek istediğim için söylüyorum. Gerçekten bize değer verip, bizi sevip buraya gelen herkese sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten sonsuz saygılar. İzleyicilerim çok teşekkür ederim. Senin parçayı satıyorum Serdar abi. Sen bekle, okuyacağız. Yar yere saklarıyorsun. Hadi rahat ses. Memnunum ya dolaştım. Ben bu sevdaya nereden bulaştım? Bana da yazık, günah senin. Umut. Ben bu sevdaya nereden bulaştım? Bana da yazık, günah senin. Oy beni yar beni oy beni yar beni yer bitirdi bu sevda beni yer bitirdi laf sesme can değil mi bu can değil can değil mi? Ay dur istiyorum senden. Bu can değil mi? Bana da yazık, günah değil mi? Bana da yazık, günah değil mi? Hadi beni verin. Ya beni verin. Alkışlar abilerine, hocalarıma gelsin. Benim izlediğim bu senede abilerine. Vallahi gelip izledim bazen. Saçak sen nerelerdesin ya? Umut. Hoş geldin. Kafalar getirdim. Güzel bir soru. Hoş geldin. Acı çekeme kavuşamadık bunca sene. Bu başıma bunca gelenler bana da yazık, günah senin. Bu başıma bunca gelenler bana da yazık, günah senin. Değil mi? Can değil mi? Serdar Altınçuk. Saygılar, sevgiler, sevgiler.